Hello, my wonderful people. My name na Uwa. This video na one incident wey happen to one Nigerian guy for Italy, for Pistoia. Although the guy go still talk for this video, explain to una how Oyibo man take block am, tell am say he wan kpai am with this thing wey una dey see so. So when the incident happen, police come come, e come dey record everything, e come dey talk for the video to explain wetin happen. So I beg my people, make we dey very careful and we pray make God protect us, guide us. Him talk say him dey go work and him no know this Oyibo man before. Say na him block am for road, tell am say he wan kpai am. He say quick quick, he throway him bicycle. He run comot, leave him bicycle. First save him life first. This one na him bicycle. And na back there, na him talk say e for dey work before police come intervene. My brother, as you do am so, you do am well. You first save your life. You no prove say you be black man, make you stand, do something. No, you first save your life, run. Na the best thing na you do. Because no be all Oyibo wey dey for street na e head normal. Na if dem come do something now, dem come dey talk say dem get mental health issue. Go dey carry different type of certificate come out to prove say the person no well for head. Even the one wey be say e happen to that Nigerian guy too for Monza. How e take do am? E run comot. E run for e life. Dem scatter e bicycle, throway am for train track. E good make e run for e life, save e life. See wetin human being carry, wey e plan, e hold am, e just intend say e wan kpai person. Na God go help us in Jesus' name. Abeg, my brother, as police tell you say make you go report the case for police station, abeg, as soon as possible, carry your leg go police station, go report the case so that they go write everything down. You do well, my brother, wey be say you run comot, you save your life. See where e for happen. We just thank God say na so e reach. Make I leave una, make una watch the video. Thank you. Na see sword wey e carry. Now na police don come. I no do anything. I just dey go my way. He use sword block me. Say he want to kill me. Now police don take the sword. Look at the sword for inside police car. This sword. Look at the guy talking to the police now. I run for my life. I wish I did not run. This for chook me this sword. You see the sword? Look at where I leave my bicycle. I run leave my bicycle. Excuse me, it's possible I take the sword? This where this my bicycle. This is the place I work. I run for my dear life. Look at where I leave my bicycle. I run leave my bicycle.